mai, namaka tiko na serekali namaki ena iwase ni gauna ni vakatawa ena veimataka kece sara. E dua tale na macawa vinaka ni qaravi tavi, iotioti ni macawa sara tale tiko ga ni vula oqo o Epereli, ka sa vakanuinui vinaka tiko ena itavi sa qaravi, sarava lesu na kena o sa qarava oti ena loma ni vula. Koya gona kua ni guilecava, cava tale daru rawa ni kakavaki tiko ena veigauna sa bera tiko mai, e? Kei na cava ena rawa ni vakavinakataki kina. E dua na tikina dodonu me daru na dau sarava tiko na nodaru tuvatuva ka kei na nodaru cavuikalawa ena veisiga kece sara ni qaravi tavi. Nodaru serekali, ciqomi rawa tiko Tevita Muavesi na kena oqo kerei tiko mai ke rawa ni isa vei ratou na wekaqu mai Ra, ka ratou tiko sara mai Amerika, vaka sara tale ga kina mai na wasa Pasifika ni noda vanua. Isa, dou bula vinaka. Ara na yadra vei kemudou na noqu auvu, e? Au vakatulou ki Viti raraba, noqu serekali meu serelaka mada. Me baleta ga na nodra kau vakavesu na noqu qase, yanuyanu o Kadavu, era lai bale mate. 1891 na yabaki au nanuma, qori na gauna e yavalati kina na noqu vanua. Na koro ko Nadraunivi, e me sa vakalalai vakadua, era kau bobula ka vesu kina vakadua. Era tagica na Kalou na nodra kere bula, sa kaukauwa na matanitu ni sa lewai ira. Ni sa volai vakamatata tu kina ko Kadavu na yanuyanu me ra lai bula kina. Na kena nodra vesu era sega ni kila, baleta beka ni yaco na inaki ca, na vosa vakadua ni qai vosa ka vaka ni gole ki Kadavu na matanitu me qai lewa o yau kei Rotuma meu tiko vakawawa. Kena italanoa ni keimami rogoca, sa bau dua na ka na mosi ni yalodra. Baravi kei Vatuqoro me ra sa vakavodo, me sa mua ki Kadavu na itosotoso. Na lewa ni matanitu me ra sa muria, me ra kawa vakawalu qai lesu ki na nodra vanua. Ni ra qarava tu na Kalou ena yalo ka dina, walu ga na yabaki sa lesu ki na nodra vanua dina. Nukuloa se ko Kadavu lailai me ra mai maroroi kina. Lima na yabaki qori me kena ivakadinadina. Setareki na vu ni sinu levu, qori na qase kacivi ira, qele vakayavulevu na vanua era tiko kina. 2018 na yabaki yalataki. Digitaki kina dua na komiti lagilagi, na yacadratou ena tawa guilecavi ni sa lesia oti tu na Tamada mai lagi. Na yacadratou na komiti au sega ni cavuta, ia ratou tamata qaqa dina ni vanua. Ni sa kilai oti tu na delana mai Uluda, ni sa nona ituvatuva o koya e lewa na bula. Lewe ni komiti sa na yaco dina me keimami na soli na lewe ni vanua me baleta na ilakolako ni butu vanua, nodra lai raici na kawa ni bobula. Bogi ni Lotulevu me sa biu o Suva, keimami vakaisaisa na kena ramase ni cina. Cila ni vula me neimami cina voli na kena toso tu na waqa ena bogi. Kida ni mataka ni Vakaraubuka, Uluinabuka levu me keimami raica. Yanuyanu o Kadavu niu vakasarava, sa yanuyanu dina ga ni marau kei na lasa. Kadavu koro keimami maroroi kina, sa tekivu na neimami veiqaravi vakavanua. Keimami carasala ka butu vanua, vakavinavinaka nodra maroroi tu na tukai keimami era sa qele vakadua. Vanua koro levu na kedra ibulubulu keimami butuka. Keimami vakaisaisa ena tagi ni keimami raica. Isa ko cei e kila tu na nodra siga, vinaka Turaga ni keimami sa raica. Keimami marautaka neimami tiko voli. Salusalu tu ni koro veilomani kei na veirogoci. Era matadredredre nodra veiqaravi voli, sala muria nodra itovo kei na isulu era dara voli. Vakatinikarua me keimami sa vavaca. Qita kei na ukalele sa yavala. Na vude me sa tekivu a tasoro na levu ni marau vei ira na lewe ni koro. Mataka ni Moniti me sa mua lesu mai. Na veivakaleleci ni waqa me sa toso mai. Keimami veivakamocetaki ena vakaisaisa. Sota tale beka ni na ica. Wavu e vunivaivai me keimami kele. Ki Solotavui na waqa me sa vakalele. Keimami kidavaki ena matadredredre. Sa tui, na tui boto vakaiyanaqa kei na sere. Waqa me sa baci toso mai. Koro na qara me cegu vakalailai. Me dua kina na kena veiqaravi lailai. Bau tale ga na vuaka ni vavi ni buta tu mai. Koro Bulia vosota sa sega ni qai yaco yani. Keimami vakavinavinaka ka loloma tu ga yani. Na qara solo tavui ka davo koro, vinaka na veiqaravi, a italanoa lesu ki na noqu baravi. Bogi ni Moniti me sa biu na yanuyanu o Kadavu. Mataka ni Tusiti me sa kele mai ki na wavu. Ki Raiwai na katalau niu kurabui ka galu. Gone ni Vatukaloko e Suva, vinaka na yalo savu. Noqu koro Drauniivi keimami yaco mai. Yaqona ni waraki kei na sevusevu ni cabo mai. Ni keimami kidavaki ena veikauwaitaki e caka mai, lako vata na vakanananu nodra nanumi na qase era biu tu mai. Au vakavinavinaka ki na noqu vanua, na cakacaka vakaturaga sa qaravi vei ira na tubuda. Me baleta na vanua era sa lai tu kina ka qele yavu, vinaka Tui Kadavu, kalougata ka bula balavu. A iloloma levu savu yawa yani, me noda vata na kalougata ni qaravi, ni tavi e qaravi. Noqu italanoa me kua vakadua ni na guilecavi, me baleti ira na tubuda sa liu yani. Qori na italanoa ni noqu vanua, me baleta na kau vakabobula. Au gone dina ni Drauniivi Vatukaloko, au mate kina, Toga matanisiga, qori na vanua au qaravi tavi kina. Pilimone Raganivatu, vinaka vakalevu sara na serekali mai ciqomi tiko, sa dua na ka na kena taleitaki, vei ratou sara tale ga na gone ni ra era sema tiko mai. Vinaka vakalevu tale ga na digitaka toka mai na sala ni kakaburaki na Viti FM, kei na dau vakamuria tu na kena dau wiliki, rogoci sara tale ga na serekali namaki. Iko rawa ni sema tale na Facebook page na Viti